Umsebenzi wendoda ukuthanda usapho lwayo, ukuma nosapho lwayo maxa wonke, ukukhusela usapho lwayo. Ngamanye amaxesha njengendoda kubalulekile uba umkhusele umfazi wakho, umkhusele futhi nakusapho lwakho xa luvukelana naye. Umonge umfazi wakho, umthande njengendoda. Umsebenzi wendoda kukwakha ikhaya. Umsebenzi wendoda kukummamela umfazi wayo. Umsebenzi wendoda kukuthatha imiyalelo elungileyo kumfazi wayo. Umsebenzi wendoda kukuvusa ikhaya, ukwakha ikhaya lakhe libe yindlu efudumeleyo, libe yindlu uthi xa ungena kulo uve uba lo mzi unothando, lo mzi unomanyano, lo mzi unemvano futhi unemvisiswano ekhona eyenzekayo kulo mzi. Umsebenzi wendoda kungaphakamisa isandla sayo ibethe umfazi wayo, kodwa kukuthanda umfazi wayo maxa onke. Ibeke ubomi bayo phantsi, ibekela umfazi wayo, ngoba le ndoda iyaqonda uba umyalelo ethe yawunikwa nguThixo ukuba mayibeke ubomi bayo phantsi, ibekele umfazi wayo maxa onke. Umsebenzi wendoda kuqinisekisa uba abantwana bakhe banayo into yokunxiba, banayo into yotya, futhi balala bekhuselekile. Njengendoda khawuqinisekise uba uyayithatha inxaxheba, ngoba umsebenzi wendoda kukuqinisekisa uba ayisoli omnye umntu yinxaxheba yakhe kufuneka mayenzile esaphweni lakhe. Indoda yenene ayindoda yenza amayestyusisi, yindoda eresponsible, yindoda engakhathalisekanga uba konzeka ntoni na ebomini, kodwa iyaqinisekisa maxa wonke uba ayilahleli itawulo okanye ayi-write off ifemeli yayo. Indoda siyibona ngezenzo, asiyiboni ngokuthetha, asiyiboni ngokushumayela, kodwa siyibona ngokwenza uba le yindoda yokwenene, yindoda futhi eqinisekisa uba maxa wonke usapho lwayo luyavuya, usapho lwayo lukhuselekile. Vuka ndoda yakwantu, mayibe yindoda ezibonayo uba ubudoda yintoni na kwabanye abantu. Ukhona omnye umntu ofunda kuwe njengendoda, bakhona abantu ababukela kuwe njengendoda, ngoba indoda iyawubeka umzekelo futhi iyayibeka indlela ebandla, indlela ezokwazi uba mayilandelwe yenye indoda elandela ngemva kule ndoda. Masibe ngamadoda athatha inxaxheba, masibe ngamadoda aresponsible, masibe ngamadoda anganama-excuses, kodwa aqinisekise uba amasapho awo ahlezi elungile, amasapho ahlezi akhosile, futhi amasapho ahlezi onwabile maxa onke. Vuka ndoda, qinisekisa uba usapho lakho lukhuselekile.